Dođi, Ličko, slobodno da igramo, Ličko! Odmah na pozicije, brzo! Spusti se dole, Ražanica! Još! Polako, daj, uspojite se, polako! Adjan! Ko je Adjan? Nemo ne ispada! Više rada! Ostani Armanić, ne vraćaj se Armanić! Ajmo, dječaci! Evo ga opet! Eto ga, unutra! Pa bravo! Može, Mustafa! Raširi! Još Armani! Bravo! Ajde, spava, primi je! Idemo, slobodno! Ajna! Još! Ugo! Ajmo, moramo, Saka! Idemo naprijed!
Dražen. Idi sine. Osvoji teren. Bravo. Igra Marma. Dobro. Probaj. Igramo dalje. Pomjer naprijed. Više Saka. Pas. Dupli, ajmo. Brže. Alo, Haru. Pomjerimo. Vrati, ostav njegova lopta. Ajmo naprijed!
Edi! Tu, čekaj, ne da, čekaj, ne da. Ahmed, nemoj se ti zanijetati, idi ti gore. Ostavi Saki, bježi gore. Momci, ajmo pomjeriti. Adija, vidiš gore. Ahmed, vrati, ostani ti. Ti ostaješ. Kad on ode, ti ostaješ. Morate prići. Kumrov, uđi! Adija, tvoja, prebaci! Adija! Ajmo, Neda, pas! Dobro! Ajmo, Kotar, uzmi! Kumro, uzmi ti! Adija, i ti na skok, Adija! Saka, idi dole na skok! Nema, ostaň nazad! Ostaň sad!
Lascia! Ide gore, Adija. Ninja! Ajmo se Adija.
Ličko naprijed, probaj! Ne može kad je primi, proći. Ajde, sitnije! Saka, dođi na beka, Adjan, uđi u sredinu. Ne, Adjan, ostaje, Kasumac, uđi u sredinu, uđi u sredinu. Idi pred gol gore, Saka, prema golu. Diraj!
Jači baca, jači baca. Još! Tako. Bravo! Ajde! Ajde, Zea. Idi! Pušta pa, idi ugo. Ode pusti ti se veća. Ajmo Višina, raširite. Ajmo Đađe. Tako, ide lopta. Baca out. Ajde, napadaj. Polako, smireno. Hoćete da igrate, razanca, niču. Izađe, ajmo! Evo, čekaj ovdje. Eto, ispali, ajmo dalje. Idi naprijed. Eto, klope, idemo naprijed. Probaj. Dalje. Pas! Druga, pas! Bravo! Dribling i vraćaj! Možemo sad tako! Jasumović! Dolazi! Ajmo nazad! Baci! Prva! Ajmo! Još lijevo! Ajde, sad! Armani, sad! Šut, slobodno! Šut! Dobro sam! Ostani gore! Pazite duge, evo, suzi! Bravo! Eto je, nula! Ajde, baca! Još, jeli! Ajde, Mustafa! Hey!
Naša je stvar. Uzmi igrače, brzo. Temo, uđi unut. Sela, ti čekaj. Još unutra. Znači gađa se.